Hai, balik lagi bersama gue Regina di Reaction. Bagi kalian yang baru gabung ke channel ini, jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Terus juga boleh banget kalau misalkan ada yang mau rekomendasi anime apa yang gue tonton buat selanjutnya, boleh di komen di bawah. Oke, sekarang kita bakal ngelanjutin untuk nge-reaction alias Sometimes Hide Hurt Feeling in Russian yang episode ke-7. Jadi di episode yang kemarin itu ngebahas tentang pencalonan ketua OSIS, kayak si Alia bakalan ngelawan adiknya itu yang si Yuki ini. Dan kemarin itu kita akhirnya dikasih lihat kalau si Yuki tuh ngebawa kayak cewek gitu yang bakalan jadi wakil nanti dia ke depannya. Dan kayaknya sih cewek itu tuh punya hubungan masa lalu gimana gitu ya sama si Yuki sama si Masachika juga. Jadi gue penasaran sih hubungan mereka tuh dulu kayak gimana. Soalnya pas Masachika ngelihat cewek itu dia tuh kayak agak kaget dan kayak agak nggak suka gitu dong. Oke, daripada penasaran jadi langsung aja kita tonton. Oke, langsung aja kita tonton alias Sometimes Hides Her Feeling in Russian yang episode ke-7. Let's play. Masachika-sama. Oh, bisa-bisanya dia ngagetin kayak gitu dong. Gue penasaran sih hubungan mereka dulu kayak gimana. Ini siapa? Oh, apa ini anggota keluarganya? の兄と名乗ることも許さないとか言っておいて、こんな時だけ家族面か。それでお前が死ん Oh, ini dia pelayannya.俺はユキと敵対するために立候補を決めた。Iya sih, sama aja dia bakal jadi lawannya. Ah, 俺は俺の全力を持ってアーリャを生徒会長にする。 Kenapa dia jadi lebih mentingin Alia ya dibanding adiknya? だからじいさんに伝えろ。今回の件でユキを責めるな。文句が。かしこまりました。最後に一つお聞かせください。ユキは俺にとってこの世で最も大切な人間だ。だから頼む。あいつを支えてやってくれ。 失礼いたします。失望させちまったかな。マサチカは誰推し？正直俺アイドルは全然わからん。まあこの中で言ったらこの子かな。ほーん、そうか。まさしか九条先輩みたいなのがタイプだったのか。てかいつの間に相性呼びがっつり距離縮めてんじゃん。マーシャさんをそんな目で見る。 Oh, Masha yang kakaknya si ini ya, Alia. そんなものを持ち込んでいいの？スオさんとは付き合いたいとか思わんの？思わない。絶対にありえない。なんで？なん Pasti dia keinget sama teman masa kecilnya. やっぱり笑顔が。
Gak cocok sama lu, Alia. 笑わない人ってな少しはふみにゃ家しとるせや。チュボ。アーリャ姫くらい美少女ならそんなこと気になんないけどな。下手くそか。顔しか取り柄のない不愛想で可愛げのない女でやっぱりこれ没収よ。どうぞ。失礼します。か様は私の敬愛する正親様でした。と立候補されるというご意思は変わらないと。言いに来いとご当主様にお伝えするよう言われました。素晴らしい気迫に思わず子宮が震えました。そうか。はい。念のため私は正親様をユキ様と同じくらい敬愛しています。恋人になりたいなどとそのような不遜なことは一切考えておりません。 Kesetiaannya nggak perlu diragukan ya. 申し訳ありません。ド M とはありがとうございます。光栄です。これからも最後に一つ。何？正親様はおっしゃっていました。ど真ん中でお兄ちゃんへのところだったぜ。私の可愛いお兄ちゃん様め。戦うつもりなんだ。いいね。藩がユキ様の当選を予想しているようでした。九条様に関してはなんか無謀なことやってるといった印象のようです。さーて、お兄ちゃんはこの状況をどうひっくり返すつもりなのかな。本気で戦えるんだよ。 Oh, kakaknya nih anak pinter, anak jenius gitu ya? 心躍るよ。それでこそやりがいがあるよ。全力で相手してあげる。 Gue rasa sebenarnya si Masachika ini sebenarnya orang yang pinter dan jenius gitu, cuman dia kayak nggak perlu berusaha gitu loh. Ford、降りるわ。私は豚だったのですが、はったりをかましてみるものですね。残念だったわね。Wah. 中央の方が一枚上手みたいだな。ああいう駆け引きはユキのと。サラシナ先輩、俺が思っても言わなかった。Iya, si Alia dia terlalu nunjukin apa yang dia pikirin gitu loh. 九条姉の方が表情は読みにくいかもしれん。 Iya sih, kakaknya lebih sulit dibaca pikirannya dibanding si Alia. Sarashina様、お飲み物はいかがですか？いや、俺はいい。まだあるし。さようでございますか。それにしても父母から習ったものです。ほう？綾乃の祖父母は。いえ、私の両親は会社員です。我が家の家業というわけではございません。ちなみにいつ頃から従者やってるの？年生くらいだったかと。早くない？
それだけ祖父母が憧れでしたので、いい方でしたから、ユキ様は。綾乃、ちょっと。確か様。Hampir keceplosan dia. ここは気をつけてくれればいいんだけど。ガル、なんでだ？もう怒ってないのか？音を立てないようにするのも従者としてのスキルなのか？たるもの、空気となることを心がけるべきだと。Wah, latihannya. これは失礼しました、マリア様。うるさいって怒られちゃった。いや、随分と楽しんでるみたいですし。はしゃいでるわね、珍しく。はしゃいでる？あれが私が。いいのいいの。綾乃ちゃんは今日のヒロインなんだから。女のお前はヒロインってことじゃないか。Oh, dia minta temenin sama si Masa Chika jadi. 飲み物買ってくるけど何がいい？私はカフェオレお願いします。あ、いや、やっぱりジンジャーエールで。私は水で結構です。Kayak si Masha ini. サイダーにジンジャーエールにレモンティー、あと茶色のカフェ。 Wah, ingatannya dia bagus juga ya. Kapan ya kira-kira si Masha ini bakal bilang kalau dia teman masa kecilnya? マーシャさんにお礼を言われるようなことじゃ。あら、もちろんお礼。 Tapi gue makin yakin deh kalau misalkan si Kuze Masa Chika ini sebenarnya anak yang pinter gitu loh. Kayak udah jenius dari lahir. もしかしてマーシャさん、アーレの前ではわざ。私ね、アーリャちゃんと競いたくないの。アーリャちゃん大好き。 Sesayang itu dong dia sama adeknya.いつも肩肘張って生きてたら疲れちゃうでしょ。になっていることは否定しないけどね。アーリャちゃんを。難しいわよね。誰よりも近くにいる存在だけど、互いを意識せずにはいられない。がユキに劣等感を抱かずに入れるのも。ユキのオタク全開のぶっ飛んだキャラはあれ間違いなくだな。そうなの。私はこう見えて実はいいお姉ちゃんなのよ。言っても信じないでしょうし、自分の姉が実は。 Iya, benar. マーシャさんみたいに大層な理由じゃないですから。自分が楽したいから誰にも頼られない。 Padahal aslinya sifatnya Kuze tuh bukan kayak gitu, gue yakin banget. Kuze君は大丈夫よ。俺は別に。偉い偉い。妙にガードが緩くなるな。九条ありささん。Siapa ini? 突然すみません。私は F 組。誕
山さやか。確か中等部 Oh で iya iya ユ iya. キさんと生徒 Yang 会長 temen の座を SMP-nya. 争った。でしょうか。ええ、それがはないのですか。 Maksudnya? はスオーさんがアプローチをかけていた相手を横取りする。君を味方に引き込んだって言いたいの？違うとでも。当てつけとしか考えられ Astaga. ないでしょ。違うわ。ありゃ、谷山。手を使ってユキさんからあなたを奪ったみたいな言いがかりをつけられて。俺は自分でアーレと立候補するって決めたんだぞ。すっかり Apaan sih dia ini? あなたがなぜそちらの Wah, dia ngerendahin si Kuze ya? 誤解だから、アーレに失礼なことを言ったなら謝ってくれないか。ですか。 Maksudnya? Hah? 聞いた？学生議会だって。 Apa sih? Maksudnya dia apa sih? どうして学生議会だって。いや、ちょっと待て。会長選から Dih, apaan sih dia nih? Kenapa sih? 生徒会から去っていただきます。候補者同士だと学生議会で格付けされるん。サリの会長候補は引っ込んでいてください。 Mulutnya ngeselin banget nih cewek. あなたが同じ会長候補として二人まとめて潰してあげます。 Wah, あなた方のしくない。 dia mau nyalonin sebagai OSIS juga tuh gimana sih? Oke, jadi tadi kita udah lihat episode ke-7 dari Alia Sometimes Has a Feeling in Russian. Gue masih nggak ngerti tadi sama cewek yang rambut pendek itu. Maksud gue dia ada masalah apa? Kalau emang dia mau nyalonin diri sebagai OSIS ya udah calonin aja gitu dan tunjukin kemampuannya. Kenapa dia kayak harus nuduh-nuduh si Alia kayak gitu, kayak sengaja banget nyari masalah gitu loh? Apa sebenarnya rencananya dia tuh kayak apa ya? Harusnya dia kenal sama Kuze nggak sih kalau dia satu SMP sama si Yuki? Dan dia harusnya tahu kalau Kuze itu kayak kakaknya si Yuki, iya nggak sih? Apa enggak ya? Atau sebenarnya kayak yang cewek tadi tuh sebenarnya tahu kemampuannya Kuze. Cuman dia kesel gitu ngelihat si Kuze tuh kayak nyembunyiin kemampuannya dan bersikap kayak males-malesan, ceroboh kayak gitu. Jadi tuh dia kayak pengen ngeliatin atau kayak pengen nunjukin kalau si Kuze tuh aslinya gak kayak gitu. Pengen mancing biar si Kuze itu nunjukin kemampuannya bener gitu loh. Jadi nggak ngumpetin siapa diri dia sebenarnya. Ya nggak sih? Karena gue yakin kalau si Kuze ini tuh dulunya emang bener-bener anak yang terlahir jenius gitu loh. Jadi kayak dia tanpa perlu belajar atau apa kayak udah pinter gitu bawaan lahir. Oke, gue penasaran banget sih sama episode yang berikutnya bakalan kayak gimana. Harusnya kita bakal dikasih lihat kayak rapat yang mereka bakal lakuin. Kayak persaingannya si Alia sama Kuze itu bakal ngelawan yang cewek yang rambut pendek tadi. Gue pengen tahu hasilnya bakal kayak gimana. Oke, jadi segitu dulu aja. Terima kasih buat kalian yang udah nonton. Jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Sampai ketemu lagi. Bye-bye.